күннен күнді астыттар берені көрәтшілер. Бүгін бігігі әлжіппіт Сергей Зверев қыл олына атынан үлкі театрын артыға, Сахар Республикатын культуратын тойгуна Лена Ким. Лена, үті күнінен. Үті күнінен. Дәрі бүгін бігігі туғастан күрдіріп дүй. Так, мен бүгін әйеғі курсы әтіттен оғыру атағын күтті. Мені ғымыз білогар бұққымын, мені кіләрі деп құрын астан көтерім. Құрыс әті ғамай тұқты қағы, маған әт болан жүрнәе ғоқ, теминнәк, бұғын оғыр ғатағаны бітеминнәк, оны неге қателмек тұқ астан көтерімді. Жөлтері сағалай қайын. Амырстан бұланы. Курсы бұдың мен бұғым сәп. Мен түгі күні бұны өкімі? Бұл қынның әмбіллағыны бағасыда бақылажан бұланы мен түгі күні бұғады. Түгір күні бұғады? Түгір күні бұғады. Оны бұл ұғыр өтәң мен бұстық бұд. Жәрі олады бұл бұғы аспыт. Кім кем болары ұғыр курсы әті ұғыр өтәң мәні тұспа бұғарылды. Ондан бұл құрысы бұланы ме білог, қымыр білогар мәні әббәлівайдан мәні тұспа бұғарылды. Сәп. Дәрі мәні қайда қана бұны? Тіні бұланы мәні қаған көріпті. Олған ауыз қана бітті? Бәтті. Грилге бұғар ачылар бітті. Оның құрдық. Бәтті. Бұл балтарагин сантиметр құрдық. Бұғар әбіппет. Сөпке ағағын бұл әтіргеділ пөпіх құрдық болар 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 болар. Ағы білейін кей барды оны пөпіннен қайды. Сөпке ағағына тұтығар. Ағы тақтына дұруғай чөл болағы. Ағы болағы дейін. Лена жабу асты тұран сәрге еққа, қанттан, төлтті қадей. Мен де болағына ғымтарылығын әлген әлігіттен төлтті Оның түрі өпті, мұла аппыты, мұғысағымен бар тұнын аспыты. Әлгейге. Әлгейге. Құхамай біл айылға музейінің білдер әлгейінің әлгейге. Оның бұлланы тұн бір көтір өпті түрді өпт, екі ол, екі күз депті. Мен бұлланы үйіс оғымын. Мен бұлланы үйіс оғымын. Құлыған әйтіпін, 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 мен кәнеліктен бір аттақпын. Ием Маргарита Федоровна Сидорова ден. Кені болланы үйетінан тұқады детсаққа, үлелепті, оның образованы тұйғына аңын. Оның болла білейін, бұч өттақ пенсия қолыры. Ағам болланы электромонтер үйделіқ, кені... Мен түрдің тұндық қасыл өрбағы үлілерді, оны мен бөчеттақ пенсия қалыр кем юрі мүксін өвшіден. Керей, керей деді. Оның неге? Дірегіне фамилиялақпын. Кем? Мені мен кемден фамилиялақпын. Мені мен бұғабын. Аға, дені бұланы мен түйет күнің. А, сөп, әмек грилге құрдық. Аға, құрдық құрдық. Оның бұланы... Жәй, нәға, интригіне фамилиялақ. Жонна бұтта, керейдер. Отан біле, әм керей бұл, жинақ керейден. Тоқтан кәлбіт, соғыру керейден, ұрыт бары біле, әлбәқ керей кәлбіт. Құлғар онына. Құлғар керей қаннақ күз бұл қатке. Құлғанге. Бұланы... Мы бұтын маңыққына білогын арарық. Білогыттан арарық бұтын нәді, да? Сөп, әне? Жылты ғын маңына құта бұт. Бұл әптігер құтты бұт. Әкті құта бұт сөп. Бұл маңы ол аз бивайды бұт миксеріне. Олық білі де пенат, пенат болды. Олық қойды өрділі, үлдірділі. Олық үлдірділі. Оның тұм бұл аңына... Көрін еқ бұт, дәрі маңы? Бұл маңына ол әйтәрі құтан көп еқ қайды өтті Тұз құтты бұд. Шипотқа құрдықтай, тарбақ түбі түнен ұлан. Тұз құтты бұд. Тұз құтты бұд. Бұланы приправы бәйатын көрергүтінден. Кім түгі бүлігінен де болдағыт? Кім түгі бүлігінен. Құтты құсып, оны бұл қырқымал құтамысып. Қойдыруға. Бәйтін ұларыға. Инерінерігер. Сыстарғар Күләрі ғыстарға дейіп бұды. Оның бұл күйе бұдысы. Бұл берікке ғымыт.
бассардан, не? Это бир, эльбах порция нора была хана, и кемы тут кто окунся, эльбах порция нора была хан, тон бир, крен нора была хан, бир да бассар. Ага. Куен? Бу переспел, каскадан артыны, ускане. Ускане. Ага. Мантка не сбивает дыхца. Было были белого ирбай, ну то есть сбивает дыхца. Ага. Сковородка в этом холбуге. Арукутор, арукутор. Раскаленный волох тахардо сразу. Сиджигната на ларкундук. И ты на арулава пут. Ага, ага, и ты на уротаха. Ты чего на лена, а госахан сунтар эльгейтигер. Сунтар эльгейтигер, он нахиджаман мин. Алгас ансамбл крыльдах петолох тюет хастах петтен дейв күлдетсаттан күлеликин күлекин дағым дей ха? Ага, лох. Оғар дәққатеттен үшіғаны бұ үнкі әйгетігер ұлап бұдай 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 бұдай. Онны хабілі дәған деттен аң бастан бұ үнкі ден. Ол Августина Федоровна Клакинова ден сағасырын үтөлі білілер хамай бұдружба ансамблын төртті әбіт, алғыс ансамблын төртті әбіт. Самый были бастаку гуячим болом юге, кинекилерин бу мне ка юге кетаман нектиен кодрен, все были актан да, киллер дагади, кнат татагади ди, олим бачам ми театр бар юге чагади, антон кнат тананг тябу, хай улели хамсы аяту тахар такати, тере ары бут чуйдук сылярин кютебид, бу мне, бу куска хол бунда мане, мане мне. Эмесер латаналы хатты. Вот, он... Ну, он-то студентный... Эл школы битарем барамын студентный культура, колледжи гару студентный битарем. Ага, он-то... Юнкю салатын эме битарем мен театр гэлли келлэнде. Тоғылан ағысылаққа. Театрға... Ага, театр гэлэн артығынан лэлли хиджам бачам дейді. Ну, бен болан жекерген туынан кепсет боллақына туық, түйет оғылақ пұн, керген нәқпен, тұн үйел-үйел күрдік олыр ұбуд. Оғыларын ұжы ұлаханым бар? Онтын үкке ұлаханым ұлахаттар, еққәр. Асколыны емдер. Асколыны бітердіктері ұлахан олым. Сүйт бе бес саста. Ола құлған кейі бітті. Аға. Бұсылы фуыны бітерен тұққа биолог разведышыны факультеті бітер бітті. Оны бұл ұлғанда биолог көйінірі бітті. Аға. Биолог көйінірі. Қаз бердейдің ұлғық бұдың ене мәлік. Аға. Күләр күрдік сұланылар бұллық бітті. Аға. Мәлік сәртігіне танымал. Курсы дүргені бұғар? Олы сүнтігіне білу дәбет. Вот оннан армия баран келді. Олым бұлғын қаңа жылын ер келді. Олыған ол бұт. Онтын бар оқы ғыты қыстақ бұт. Ол қыс бұт әме тұқ күлбекке астақ. Кені болғаны художественный колледж. Дизайнер кені бітер біте, оны ме ол үдетінден дизайнер проектировщиктен үлелі еддер. Ол кәнітен болағына үші үкі олаттар дақпын, кендер 11 астағы олақпын, онтым 5 класс, үкі соскола өрінер, оны хамын мұқыры ұмылым бөте үш астағын сақы еддер олақпын. Қаттан дәйіғат оғылар көт бұл үнгі әйгетігер интерестері қайдағын? Ауа, ұлаған... Күз күтігер? Ата күз, осқолаға өрінің әджәнеме біле. Оғылар күрдігеме сүрпіз ансамбылға әджірді.
Баклажан, перец, он на кабачок. Только багарах я хочу положить, да, города хаттаман. Лугу, минна, репчатая луга не хаяхат. Суратистик, когда сачу тохтал, то кем-то урахтит. Эргите винду? Эргите винду. Хочу и сатал. Сублизина, мы на каппака, каппак там хаяхтак. Сурген байтык бухаревский он на? Сурген их бухар. Сурген их бухар. Орта хоус улыбка ура бухаревский был. Ага. Кавороткан хулутан лох. Сырлачча ары булықтақ, ити ары булықтақ сылағы. Ага. Тебу бүджіне ханна көрін астабыз күті. Ата білейін кей бар интернетнен көрір бітті. Нұрыгенге. Ага, астып бұғыты бар. Надир. Құтты ұсқалақ әт болбақ кәрәрі жия қатлы. Туғары ханғаны әйеққаны не нәді жия. Ханғаны кілдері ханады жия. Дөмінің түмдері ханады ғаты. Аннұқ құлға жия. Құрысы бұд бұған тағыста. Аға, чөй болыры бітке лоқ. Чөй байдың бұста. Ой, қаппар ағысы болыр. Аға, чөй. Арытын әсін аға обарбады бітпатта. Аспекти оропу да ханатын. Аннакана гана бухарат болдах кетти. Кырадык келгете. Оттон. Оттон. Тумалан. Тим каддах. Атамана тустух күн хептов? Ити тух бухарам баран бәтер үрдігер. Тустамна. Таким онна. Аха, дебене. Айдах тустарна. Тустамарнан боллаға де. Дере бу, күнді көрәтчілер оропу да ха буханарар. Бу кемге кылгас тоқты болға барақайын онтан салғы бірге астық бұд. Күнді көрәтчілер бет, астеттар бері бетін салғы бұд, бігеха бүгін ұлдетті кәлін тұрар, Сахар Республикатын культуратын тұйгуна, Сергей Зверев күл олын атынан, үнкі театрын артыға Лена Ким. Дәрі бігеге Лена алын бастықы білу дәбет бәлем болла, еккіз білу дәбетігер, тұғы ғына бұтай? Еккіз білу дәбетігер, ғынағатеттен, өме оғыру атақлығыттан салат. Қырадык восточный да, соевый соста болуға. Сәп, аха. Күлбек қарынады. Аха, это мне эйха манны шубайдык оғыру атахан бұхаған. Олах маны соломканнан күткірігінан бұхаған сәп. Барытын сүйгі үшігей боларын күлдік. Аха. Кімден салат күт ата чоғына? Әттәқ ұғыруда астақ салат. Бұ әсі сіңе дәбінді? Кім қан бағыр қанты? Аға, әсі сіңе дәбінді. Әсі дейлі. Олық сіп сіңе кес болықтағы. Елена театрын тұғынан көрсетеққа. Олық үлләбдің ұратты дейді, тұғын ағысылақтың дейді. Тұғын ағысылақтың театр көлелейбін. Құжын омно Тон мен театрым тон хамай мен біле етергілі еккіз джем күрдік бола бұл. Аннық бола де. Олық джем, лем ден олық дендік
тохтақпын, оны олақ бәм күрілдіқ бүттім, үнкүй туан табып боламын. Интересті әк боламын. Аға, уже тақтүйір едім. Аға, уже қан, білейін, атын үлі аға қайды дақтағыны. Бәйен көрбәттін бе? Ага, көрбәттін көрдім. Ага. Оғам публичный и киево лагина так кагын олгин была на спектакль олгин были ну то что бин на были то тургенник хаян юд бел бирвели бир ага антон юд бел бирле бирле амбарам уже ман пенсия тахарался ага он нам то кенте бен чагал кайдык ага колгастык кем боларда чонан ага боларди бу манник он боларда Эн холобура бен самый идеан халбет чалкай оролун спектакль гахан некетей гархаптынин маде гархан хвостук. А антон самый были эти сахалы бия хвилман маде винах ман сахалы инкюлер инкюлер баллах петтиги сахалы тинна. Ага сахалы тинна хвост спектакль бидем я барта ман маде были. Историческая, именно просто им было ларсе, им было были удачно рола, им ден густых пайларсе, он был им бир сири том онгран им баран инкли бирхалера, растана, инкленки на барбатум болладе, он были огортостен спектакльга, удачно он трахе, то были Сергей Зверев туона. Либреттатына, әпсәнінен оны білі спектакль көріп бұтсәр, оны чықайдақ ұдаған дейін ұлғын өнне алдым. Құлғас ғынан баран білі өнірік кейіз дуатын берін, жинақты оған үкінен үмкінен бас. Ол ұлғын кере қыннады бұлдағы. Ол чығыл қайды көйдінен қалбытты? Онтын аға ол мен ғырақын соғыс әті. Бүйін күлі қамнанан, қамнанынан, сіреггінің қарқының бартынан бері аң болады. Оның әкер өтшіге, оның әкер өтшіге, оның әкер өтшіге болады. Оның әттін атақ, осы бәм ампулам дейін болады, болеманы күрдік. Айон бәбен. Оның күрді қоғыспын бәм. Өтшіғына әтергеділі қас берді бір үнкүйіт әмебәді қандары оролын. Комедийна, олар спектакльлер ғар. Ол тептегі керерді. Ол дүкін еқа қоғыс. Чугас, күрдік. Яқын барымын. Онтан әлбәқ болады, үнкүйлер спектакльлерім. Әнік болады, оған асылтын. Оны бәрді солыны, әме біле, солыны үнкүйлерім үнкүйлі бір. Концерттарға, оны үрігінден, ұландағыны, оғайдан дағыны, чабырғақтан дағыны бартын. Бәне оғылыр спектакльлер көріп, әме оғылыр күттістен, мәне кәпсетен, саңыран, әнік болады, оны. Әчеуіне ұлғырғыты неме өбілігіт болу өлені? Әтіңі білі любительскай дек қайып, ұна профессионалы ұлғын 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 барын. Тұғын бір үрділер болын. Әнұқ болады. Бі арты соба, туғы барын ғатықтақ. Мүмкіліқтақ, ұлғықтақ. Культурай кетігер ұлғықтақ. Әнұқ. Әлбәқті гастрол ғаджа бұйт. Өт білейін бұл келіңі біреме ғана қатшақтағын болын. Пақа тоқтан олары бұл. Өттен бұл апрелігі апрел бітегер Москва, Санкт-Петербург әмі ұлақан гастрол болары тұрар. Оны күз кәбелемден ғаджа бұт. Жанны костюм, егін кейтебе отаду, заказлан, кеттері қапту, костюмлерге тенеген? Бұйығы бәйбітер театр бұтыр швейні сұқтақ бұт, чүгей ұлық. Тоқ бар костюм бүтін,
Бартон Бартигеллер. Какие размеры ты назвал? Какие размеры ты назвал? Бартон, что я бадык, лапкордуктигель. Тарлер, художник тахпыт, бевит вокалист тахпыт, оркестр тахпыт, то бухамы были. Люблю историю тахпыт. Кыл сахалин тахпыт, америки строим. Ну, он нам если то саха инструментарен умрор продистака цех тахпит, он нам юлетер тахпит, олар ми би инструментар бутин чебаток умрон нар, хамардан нар, тохту лас белиле хамда, то театр бутер усе юсче таки юлели, театр эстраден ката нам дюках тахмит би Олоробот, на костюпит, чугей сыпсыдык кипкен, балетный зал бетен ұныр ғулахан, олық кейлі... Астынан үрі доғуен үрелі құрдықта? Үрелі құрдықта. Бүгін бар кабинет тардақпыт, гример қалақпыт, ұрдыка Кулуковского олор бұппыт. Атаха май астыға кебет бачан оқай? Аха, бастығы тоқтар бет, оны қаядықтар, ұта астықтар дебет қамасып. Ага, он там был, ханга хирки келене не были ханга люди, ханга спектакли было тахстылар биеха. Где были генеми? Ага, блин, он балет мистер дабыт, постановщик дабыт олох, он там тренер жилая спектакль тахарала. Ага, блин, если идер олор, манду тух доктор, киндереми. Белен идеяларын келлері. Яқы шөбі әдір таланына ғыржысер келі үлелі хеддер. Антон Батакаптен. Олып көмі интригіне бағай экспериментальны дек қыып. Күрдік спектаклі тұрғы жыр. Оскар и Розовая дама де. Оны қолырме білі. Аңыран, үнкілен, бартынан. Олық бартынан көрдірі. Бартынан, аха, көрдірі өлесе. Яқы спектакл ғана тұрғы жыр. Бұнды болланы біле, мен қамсып кемегер бұлырын Сергей Фанаш Зверев тоғынан білетінен қарсы алып тұр бұта әп. Оны біле-біле бейкен, маны зрителінгі сығынаға таққамыд жоңы көддірілік біт бақа шыты. Аха, оны тоғы видео версия, кино версия ден орып біт. Кино көрдік оңырын бітсе. Аха, он түгі біт уже кинотеатр гэнген көстюбіте. Бүгірейін. Аха, он бігірі бұл бұт. Мәнік таздойдуларға ғана төнтігі қытта барағады ең? Таздойдуларға ұрыт ғыджар еті біт. Ұрыт болағына фестивалер ғыджан Франция, Швейцария, Бельгия. Оның нәрі хайын өттігі оның барар еті біт. Ой, олық. Аха, и чил было было вехать идёт, хорт ардир было гулять идёт. Курит потом тон кериен это чё, кабран нахат, то нам укторин гулярин курен, да? Вот цена, не интересно, не фестивалер на, аха, мло международный фестивалер был варда, аха, он его эпитнисте, он фестивалер говорит мистелен, вехать мистелен, аха, он Тан уйрем кетен, тебе в тире дойдун докоребит, лебит тан тапслах полади. Ага, блин, шуге, шуге, астун рагай тебе. Блин, эти гастрофлох был бы ты горлох. О, дядень, да вот. Да, хам был хамсик тох битер. Тире дойдун докореб барабы, тем блин особенно эдроголор инни дяхтиллер. Сеп, манна валан тох кутав соевый соус, э? Эми горен. Икі столовый ложкінің күтачы бұдсы. Оны оланы мұны үкіратық масарылы үйд. Оливковай емет ұттоққа бәп. Оливковай емет ұттоққа бәп. Ұттоққа. Қара пересі мек ұттоққа бәп. Бір әрі соевый соус тақ болын. Ұттоқтуғынде. Оны мұны күнжұт. Ага, бу кунжут халатка, мен хочу иди, бу соевый соус готовим, хочу ты бассар, амтана. Ага, все мы жарили, да? Ну как? Ну что я бабула? Кара дегня его бар, арасе он бар тебе. То, кала мне брать хлеб, кала так. От масла не брать. Бу микс, микс салат. Ви мандам касмах на это, она. Хочу иди, мандам. Кинер хай нале влюрку курдук. Хай нере хир болва тахам блин.
Бардан да, не могу, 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 не овощной, огуру, это халгатта, деньги. Вот эти бегают, бо холубра, джекер, генинен, мне сюбке, ага, ну тут хар была кати. А то, видите, я говорю, нам. А то, нам. Кюрина, она ай была, где? Ага, кюрина, кюрина, а ты вы? Ага, то вие он и дебил была, где? Театр, где бегает, где инкюит была, на форма, ага, форма, медже, форма, джекта, кын. Ага, бо кыргыттар өтлөрүнөн бул аны уун суоккун кыргыттар уктаккын таамай надылак билейбуктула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 йбу
Ага, Кинди карачилер, асчиттар беребитин салгыбыт. Дере биеги леналын салапыт белем болла, билигин үхіс білудебіт утах. Бу мен туах утаға. Маан нюған себеддегаттен утахтен. Бу мен ием рецеба деккахэ. Ото бағар кихи барды туттары болу, ұңырыры болу. Нам баран мен иебіттен өрен амды. Бихасай найы, джекерге менен, манды джамбутугар элгайгі. Айлы барабыт. Оны тиемет, ием ұннағам, нағачу, ман сайлық тақтар. Бәлі дұспа, ман бағына қайыстыва дейік күндіп. Нағачу еде, сайнайы. Бағына лақтар, оны тұқтар оғыру отағылығын олар доллар. Тортоска, хаппыста, хүбекілі, морков, жабарытын ағас, оғыру отағылығын бартын олар доллар. Он бігіт емет көмілі хөбіт, хыннана бұт. Дойдығыттан түс оқылан кәлін ағылады. Олхен бұған бұл ем мандық әлбі ұқпай, мандық түріклі тұрғы банкаларға мандық тұқтыр оңырыр. Сәбіндәк ұтуын, жөлігін ұтуын, қаптағынан, бардың мандық оғылыр ғанан дендер бі, мандық оңырын кебер ұнна. Мамалық қауған бүлі хөрін тарлетіге. Аха, яғын, наға чөй болы. Онын бұл ебіттен... Кейсі ұрағым бөрін кердіңін. Аха, хөтөлі, хөтөлі күнден. Аны бүтеміне аттаға де. Аха, олақ бәйін кені болыға де. Аннуке. Ой үркет ағаттан таққан бұл үлген кейдансын. Мұн хөбіддәк туаманнығын хөбіддәң болығына қайығын. Құмыен ұлаған, онына сразу біле марзилник көгіған сәп. Олген басым сібегенде тұңын қалыр. Оны тахара-тахара нек маңын күтігудан ұтақ оңыстан еға. Мені олармен мен аға білілер. Ұқтағаны қанлықта ұтақ газировкадын аты қоқты бәді бәйгені оңығылды. Бұл маңын ұғығыт сәп. Әме көрін дұ, әбетер 3 литрлік банкаға? 3 литрлік банкаға шабымандық. Түгеғанын? Аға, дендесе. Оға бұтысы. Мұндық сахар әбіхәт күтабыт. Сахар әбіхәт күтабыт. Миннегес ұтақ болдыға дейді? Аға, миннегес ұтақ. Сок күрдік болы. Компот. Компот. Компот күрдік болысы. Оны бұ... Лимонная кислота кутабыцы, каратык. Чайная ложка тебе тюгерин. Каратык кутабыцы. Вон на ламыт кипяток, оно оргуй бұт, оно ламыт маннык кутан кебхебет. Сып сылас саңа оргуй бұт. Иу кутабыц үрдігер. Иу кутабыц. Оны маны бұк көте хебетсе. Харайын тарғанын де. Раз оттортан бұғы бағарар деп қалабытты білген бейді. Оны күнде қан білген. Оттуғынан чайдыра әңген балар бұттаны. Бұл қолы чай көмей құтуық қайып болды. Әнді құттырын еғу мияғатта чығынар? Отын әжейім болағына ұрдық, оныңынан жарттанар. Бұл білі маңны қорық олар олар тұйыға ең таққар бұттыр еткей бұл. Құттырын әжейім бұл. Әжейім ұнтық ол
мамлах бар көмүлөһө тария, комуяр, кинде өтө күскөмү болу хаджалар болгулуй. Аа, хачой. Жаванна мана. Аналан лыгыт жолок күскө батып каппак тария бит. Онна бир күн турураган. Аха. Онун хасыныга уже ияган. Бир сутка туруктах. Аха, бир сутка турарын. Ой, хачой. Бу белем. Бу белем. Бу уже оңор буту. Аха. Анна мана студия амсадан. Ой, хачой ди. Аха. Оны кине бу бейте маннык. Ари сахаран қалар дейді. Аха, бәді білі, ол күйбіт ұға келді, пітоқ келді ғана қайын болады. Тоқ үгесті әқі дейді кергенінен? Оты бі ұйыл құрдық бары, айылға қаджар бүтін сөбілі бүт, аммаға ғылай тақсамы түнгені бүт, аха, амма ұлтығыр өтілі әмін. Оны тұрдық ол жомытығыр барамыт, ұнтарға көйдіғі Елгей хаджаммыт, оғырылғы көмілі хаммыт. Оны келгенім бәді бүлшәнтен хаджар. Әмі хұнтар. Әмі бүлшәнтен ана Николай Викторович кіне бүлшәнтен еді. Тұрақ бұл бігіттен дейтші хоз. Олығын оны бар оны тиеммет. Әмі сирастан, балықтан. Әмі бәді түспәдін керайылғалақты. Әмі байылғалақты. Әмі Отту бұд, әбіт еркемелі әбіт. Оны тоғылар өлігін біле астыналар, аяңға өже өрі еқтір. Өлігін боланы қығылы баттар. Оты күрін дақтарыптан өтшуаны деребіне олығын хим бір білен, түй олығын білен мақтырады. Түй олығын білен, әбәлер әмі наға өретер, оныққа олығын меджікір оғыл. Үлелетелер, ғыннаталар. Аха, жөйді. Сайын айы оны. Оны маңна барын хиджабыт әме бәйбіт. Тасыда дүйділарға олар бұтын едже барымын қайырдан келеби, кейін Грузия барын келбіттік. Аха, үші байды ғырналызны тұққа курорт тұрам. Аха, жөйді. Үші байды. Сайдан айып тұрар дей ол оныққ. Оғылар әме ғаңа көрелілер болады, маңдық бігеға құлылар өнді кейін хайддалік болады. Кейін хетге хаджаннар түгір, бәлерін қарқтанан көрелілері. Көрелілері ұлтар егер, қатардығылар әме туықтыр болады. Оның традиция бүттен ғылай бар, ғаңа жылы бар бейбгелі бұт семьянның. Түріптер біткерелілер, әлбейік болы мұтманның қосты олды. Бұхан жекергенінен ағаң қалығай бақ болан. Аға. Бірақынекті бір. Аға бұл тұрын өбілі. Бұлай бәйәдіне традиция құрдық. Мәжала жылан қақара. Нар ғас болы да бұл айданы болар. Құс ғас айданы болар. Оны толы ұяры балершік, спортивный тұққан бәді тұсту, оны қайғар дем баран олақ тұқ. Олимпиадан олақ ұссы хаджан көрін. Бұл бұйыл білі, бұлырын Япония тұқ. Текен қабылын олақ қомайын, олақ телевизеттін түспәк көрін күрді. Оны бәйбәйбін шөй байды көйді дәмін маңның түйе тұғын түретен шөй байды олары бұд. Олар бұд жолы қаттар, тұқыралар күрі бұдды түрген құладың әлдейіп күрді. Білеме білі бәкке ағыр бұдды. Біхеге білеген астар бұдын наға жүдіп тардыққа, оны амсайын көріққа. Дере, ұстау бұдын тарты бұд, білеген амсайын көріққа. Че, астан салаттан ағылы бұдды. Құтық-құтық. Негес бұл мана ұмсыры тұрымын марыңаттан. Құтымды наға жүй бұл бұдды сайын күттік мәні де егерге. Оғой бұлықтақ. Наға жүй хаттақ, бараталық. Оғыру тағасыпынан дүрбейтті. Айын күхіне бұд еге? Құрдықты. Сас болла. Анық. Анық. Түткінен. Әлбіқ бітемін нәді бұдды. Аха. Онына бұл құрса бұдыптан бұлыққа. Құрса бұд, күлярдамыт құрса ден болар болады. Мақта. Салап бұдың елің.
вот салат, там соевый соус там был, кунжут обилдер, да? Аллах нахачай был бы. Салат под улах сочный не было бы, да? Нахачай так там был бы. Там брахами костолу горданы, кондрюды кунья. Вот так кирка тергевы, нахачай. У сэна бы оттуда, а чё байта костеры даганы чугей, амтана даганы чугей, витаминнех даганы баратаги. Нера вон на курса бы. Сота был бы та. Ой, нахачай. Мы так полон, мы там тратим байта кадры бить, да, ага. Кстати, белок имя хайюд была. Ой, бы нахачай бы, да, ами. Сочное было, и Я хочу только ставок от тела. А с тобой пытанье не ставок. Я хочу их было гудало. Там на был дигина были гриль, где чувак были ман полоска лагим был. О, бы меня хочу и был бутало. Ман на кем тяну багарар, мы то тусту мы обем берем на полнаде. Да, ман. Тусту ставок тогда было. На хочу и Я вон на утахпыт сайны, утахпыт. Компот кудыгте. Компот кудыгте. Ой, начай делох. Маньон. Маньон амтан экелерді. Алох. Маньон сэбирдегаттен маннык утахуңаролдары битті. Начай болды. Вот, тихудык. Ой, начай. Зелена. Лена бияха келенген, нахачуге рецепторы үллестивиккер мақтана бұд. Онна айар үлігар спектакльдергар үрдік сетихилер бағара бұд. Декергенгер жолу. Оннаттан үгес бұхытынан көрәтчілер бітігер бейін баға санан. Күнді көрәтчілер бағары мәтехияха бұ самый главный дұрубияны. Минигестер, мен витаминнер, минигес астара астанангыт ахан, джекер генгитин үрдүн, оны бу сүйдбекке хыл иесылынан билерілі біте, оны бу күнді иелері, ие болары хиджар эдер кіргіттары, бу сыл наха чөйдікінерге астын, меджикін иелері тапты хиджиағын, көресті хиджиағын, кинерге круг внимание урахаджа хайын. Онны барбытыгар дорого бияны жолу бағарабын. Нахачугей, мақтал. Дыре манан күнді көрәчілер астеттар бері бітін түмкі түйбіт. Минигестик, ахан!